Массаьрга марханаш Дала къобалдойла. Дика хозий массарна. Со иштта кечам бийна юкъаваьлла вац со. АгӀар дийцинчуьнга ла а дийгӀина, ас аьлла дара агӀарга. Хьан хӀун дуьйцу хьажийна, тӀаккха итоге сайн цхьа текст составить йиге сайн куьрчахьа. ХӀокху цхьанна аьлларг, не надо нас преследовать. Со дийцийтла, со шуьга хаийта лиэш ву хӀинца таханлерчу дийнахь дӀахӀоьттина долу хьал. Со председатель общественного совета чеченцев Дагестана ву. ТӀаккха, оха цхьа коротко. Со дийца лиэш вац, тӀаккха кхо цкъа схьаделла, диъ доьхна дара аьлла. Ас со таханлерчу дийнахь дӀахӀоьттина долу хьал дий, вай юьрташ схьаяхар, оха бийна болу цхьа коротко некъ. Москве вахана а веано цхьаъ. ЦӀа веана а валале преследовать веш вара. Кхуза деаза чу а бахана, дӀасатекхийна. Цхьаъ судехь дан дело хӀинца, Верховный суде делла. БорхӀ ца беш дац, дуьтуш дац, у Ӏедало олуш верг, хӀунда аьлча, дӀа мел техи со вигна, кхин бегаш бигна дӀа. Вы знаете, что у вас никогда не будет Ауховского района? И дан цара тхоьга хӀинца тӀаьххьара аьлларг. ДӀа хьан дигаш дахац, под всякими надуманными причинами. ДӀавигнарг хӀинца тӀаьххьара вигначуьнга аьлла. У нас есть сведения, что ты торгуешь наркотиками, аьлла, дӀа а вигна, дӀа хи къамел деш дан. Москве дӀа мел дахьийтина долу документаш, что доьхна гу дан хаийшина, Москве дӀадахьийта, хӀун е, президентаца чу-чу даьхьна, Следственный комитетехь хилла, прокуратурехь хилла. И дӀадаьхьнарш цӀа бена а балале, у де бухахь волу, удахь тӀекхуьйху. Хьо Москве вахана вара, ахь кехаташ даьхьна дара, ахь хӀунда даьхьна дара, хӀунда мохуш, и хьийзо. АгӀар дуьтуш дац борхӀ бан, бакъдерг аьлча. Суна деана долу кехат тӀехь дара яздина, суна сина кхечарна а хегна дан и деана. Что хьо, мы, у нас есть решение или то ли постановление, ас дукха йийшина яц, что мы будем за тобой присматривать или следить, где работаешь, что, чем занимаешься, кто твои друзья, где мусок хитта восточный миччахь хилла вий хьо цкъа, кхечахь хилла вий хьо, виноградный миччахь хилла вий хьо. Шуна ма метта атта дац, аса шуна метта ас, ну, атта дац шуна бакъдерг аьлча. АгӀар дуьтуш дац, у Ӏедало действительно преследовать деш дан. Ши саг вовшех кхетий на территории Новолакского района. Сох декабрехь дара прямое телевидение с этим, ну, президент Меликовц. Удде дӀаэвтана кхо-виъ саг, пхи саг вара кхийш. Цара видеообращение йи на имя Меликова. Цу нахана уголовное дело возбудить дина. ТӀаккха хала бала через суд оправдать беш иштта хӀуманаш лелийна. Преследовать деш ду шуна, борхӀ бойтуш дац шуна, шу хег яц цӀох цара цкъа а Ауховский район. Хег яц цӀох, алийтал и бахкий соца общественный советехь болчу нахе хаттал, сайгара даьккхина ма дац шуна аса. Се дийца бакъо я со хӀинца тахана траурный мероприятие яра вахаш Ӏаьла дац се. Шуна хаийта лаьа суна, шуна хаа лиъча дийхьа суна, делахь я шу деш барт ян. Яра. Удахь цхьанна еллар, и мичара цхьанна хезна хан хег дац суна, муха далахь. Действительно, вайна как никогда, вайна хӀинца в этот месяц-два вайна съезд ейша я. Съезд ейша я. Съезд хан йоцу дика хан я, вай халкъ цхьа кӀеззиг разобщённый хеташ ву со. Вай цу тӀехь уже хьархи сен яйла дац и съезд. Вай более серьёзно, обдуманно, шаг за шагом, вай я тактика менять ца яхь, ди агӀарца беш болу борхӀ это не идёт. Москва я агӀан борхӀ беш. Ерш бан Москван борхӀ беш. Со и хаийта лиэш вара шуьга, вай положение, вайна ма метта яц. Дуьхьара борхӀ беш, огромная машина работает против нас, против восстановления Ауховского района. И сога ма логӀаш, шуна хаа лиэш дацари? Дера дара, шуна хӀунда хаа лиэш дац? Цундела хьан хӀуда общественный советехь вогӀуш тхо ма 40-50 саг ву, аша ма алац, аша ма дац аьлла. Ма ала олу хиг дакъа цхьанза арахь шен за кулисами. Ну, со Ӏемана вац иштта, цхьа тӀаьхьа халкъа мел деш. Се школа дукха йоккху, кхин школа я се. Мел хала далахь бакъдерг ала лаьа суна. Ас бакъдерг аьлча хьан шу паргӀат хиг дан. Со харц лоьнчу хенахь, со кхана гучувеанчу хенахь, тӀаккха шуна со ван меттиг дан царих. Но вай борхӀ биг бан шуна, шек ма долу шу. Цара преследовать-м хаац, шайн лаьрг дахьара цара. Шайн лаьрг цара хӀун диг дан? Цара хӀун биг бо, олу къасам даже ца веш, хӀун биг бан цара? Вай чӀагӀделлачхьана цхьаллигал цхьа хӀума дика дац. Тахана лаьттачу дийнахь дика дан яра туман мукъане а йолу вай мел дукха дан ца хаийта. ДогӀу новкъахула гӀочунна хиъиг дац вай массо а, удехула дӀакхалха хьаьжжинчарахь гуш ду вай. Но яра эхь дан шуна бакъдерг аьлча. Яра эхь дан шуна. Оха почти цхьана беттахь кечам бина бу. Аш шу дагӀа, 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 кӀезиг динчу хенахь, тхуна метта, тхо дац те нийса некъахь, я шу дац те шу гӀоле, хет тхуна. Оха беш болу некъ нийса бацахь, Делан Къуръан, тхе офис йолуш я. Дуьйла а дуьйла, тхуна гӀо де вуш, тхуна подсказывать де вуш, Дела, аш иштта нийса хиг дара, оха тхаьш самый хьекъал долуш дегаш дан ма ахац. Дуьйла а дуьйла, оха, пожалуйста, любое время, любой са главен чу а хеван, суна-м иштта хет, се хьекъало-м иштта оха элчхьана. Тхо маллиг долуш дац шуна, иштта тхуна тӀаьхьабаьхна бара аьлла, цара биг баш хӀама бац, но вай цхьаьна хилча хенахь, тхуна дика дан и, шуна дика дан и. Тхуна шуьгара цу тӀехь гӀо деза дан, чӀагӀлевуш, Делан дуьхьа чӀагӀлев. Вай цхьана где-то плюс-минус где-то апрелехь Дала мукъалахь вай съезд йигя. Цу съездехь син юха, повторяюсь, коренным образом вай беш болу борх минат бан бейш бан. Со реза вац, со вала дуккха а шолгӀа шо мел дац общественный совет лидер волу. ХӀама дан вичаш вац. ХӀама дан вичаш вац, Ӏедало. Дагестанский Ӏедал дуьйцу хьуна ас. Хаьа цунна, откуда это исходит, от кого именно, от какого правительства я, президента я. Но структураш дуьтуш дац тхуна. ХӀинца боллиг бан суна цхьацца кехаташ кхуьйсуш, ахь иштта элира вай. Ай, байта шиза. Хьашт хуьлу иза нагахь. Баркалла шуна, Дела реза хуьлда. Шуна массанна Дела реза хуьлда, шу дийначарна, шу дог лайш хьалха, шу дог лайш нах дан шу. Мел хала далахь шу тахана яьлча дийнахь да а деана, дӀаэлтан шу. Но ас дош ло шуна Делан чӀагӀо йо тахана лаьцна мархи беттора. Цхьа шаг тӀехьа боккхург барий те аьлча. И бакъ дац. Дела реза хуьлда шуна массанна. Кхин вистхила саг вий, Рамзан, хьуна баркалла, Дела реза хуьлда, Дела сий дойла, Дела дукха вахавойла. Рамзанас къамел дечу хенахь суна Дала гечдойла, басе дагавогӀу, басе санна чӀогӀа къамел до, бакъдерг аьлча, басе улло эттина лелла вара. Тахана вай сигахь дерригаш дерриге, Оцу бакъахь дерригаш, дехьа дерригаш, лохахь долуш, вай дерг цхьа лазам болуш дан шуна.